Ki te ao tōrangapū i āianei, he whawhai nui kei te haere ake ki waenganui i te kaiārahi i te rōpū tōrangapū act, a Rodney Hide, me tana māngai Māori a Peter Tashkoff. Kua whakatau a Tashkoff me whakataetae ia ki a Rodney Hide i roto i te rohe pōti o Epsom. Kei te tūranga tuawhitu tēnei uri o Porourangi i te rārangi mema o te rōpū tōrangapū a act, engari te aro i a ia ki a Rodney Hide. We're at the lowest membership in our history. Under Rodney Hide membership has, has, has declined year on year. He kaitautoko a Tashkoff i a Heather Roy. Hei tāna kei te rūkahu katoa a Hide mō ngā āhuatanga e pā ana ki te panatanga i a Roy mai tana tūranga tuarua. Heather's on leave and she needs to be thinking through her options. I think um, the difficulty that she's got is she's put herself into a position where there are a lot of tough questions to be asked. Nā tērā kua raua atu e Tashkoff i tana ingoa ki te whakataetae ki te kaiārahi o tōna pāti mō te rohe pōti o Epsom. The reality of Epsom is that that electorate was won by a couple of hundred ACT volunteers on the ground going out there and convincing Epsom to vote for ACT. Kei te whakaae a Tashkoff ki ngā whakatau he hakehakeā a Hide. I'm challenging him so that the party is aware there are more options and that's why I have invited other ACT party members past and present to also throw their names into the, into the hat for this electorate. E whakapono ana te Minita Take Māori a Pita Sharples kei te pai tonu te noho a te kāwanatanga ahakoa ēnei āhuatanga e huri āwhio ana i a act. I te kōrero tonu a Rodney ki a Nahinara kei te, kei te haere ia ki ngā hui katoa, kua pai tēnā. Me te mōhio anō o Tashkoff he poto pea te wā kei te toi ki a ia i roto i te pāti act mō tana kaha whakahē i a Rodney Hide. Roihana Nuri, Te Karere. Ehara i te mea koirā noa iho te kaupapa e whakaānini ana i te mahunga o Rodney Hide. I tērā wiki ka panaia e ia a Heather Roy i tōna tūranga tuarua i roto i te rōpū. Engari nō te rā tonu nei ka takatū ake anō a Roy ki te Whare Paremata, ahakoa ko ia te kaikawe i te tūranga whakamutunga o te rōpū ināianei.